Hei! Hei! Siapa sih? Eh, buruan ngapa? Ah, gua nggak tahu gua. Eh, buruan! Ya udah, Bang, saya tungguin di rumah nih. Iya, jangan lama-lama. Pandi Rusli. Eh, bawa senapan mau kemana lu? Gua kangen banget udah 4 tahun nggak nembak-nembak. Gua gak kangen pengen makan burung tekukur. Terus ngapain lagi nih? Gua minta temenin sama lu, temenin yuk. Wah, iyalah, lu mah masa nembak aja kagak berani, Bang, kudu ditemenin. Bukan masalah begitu kan, siapa tahu kan kalau mata gua dua kurang mampu, ada mata lu yang bisa ngecek-ngecek jatuhnya di mana-mana ya kan? Orang mata gua kayak mata elang gitu Lah, ya. iya, yang bisa nongkrong di sono di halte. Lu anterin gua yuk, Mek. Kagak bisa, gua lagi nungguin orang nih, ada urusan. Ya, lu belagu banget tumben-tumbenan lu. Lah beneran, Til. Kalau gua ini sih Urusan lu apaan sih? Bakal Nih. dah. Lu apaan tuh? Ya, biasa, bentar di pinggir kali. Lah ayo dah, kalau gitu aditannya mah. Gitu, gua sih Gitu, tahu, ya. enak. Mana, Mbak? Emang lu mau nembak burung apa sih, Til? Ukur, biasanya gue nembak binyawak. Tadi gue liat ada burung lari ke sini. Buat apaan lu tuh kukur? Buat lauk lah, makan. Ya, lu kayak orang dulu aja nyari lauk kayak mau lu nembak lu dulu. Ya iyalah, namanya orang buat makan, yang penting kan kita makan, kita nggak sia-siain. Sono kali ya, Mbak? Sono kali, Mbak. Lu lihat kali terbang yang mana? Ke sini. Tadi gue liatnya nih. Sonoin. Iya. Ya udah ke sono. Ayo, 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 ayo. Nah, dia, dia. No, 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 no. Mana? Ono yang ono kan, no? Oh iya, ntar dulu, tungguin, tungguin. Keras nih, keras nih. Ini kiket. Ah, gue nembak sini, lu nembak cewek aja gak kena lu. Iya, jauh, jauh, jauh. Aduh. Yang bener apa lu, buruan kabur no. Ah, kagak kena lu, kagak bisa juga lu. Lu bisa gak coba? Mimis apa mimis, mimis? Lama banget lu. Mampus lu. Wah. Nih, gua nih. Wow. Gua kena, Mbak. Gua apa gua bilang? Mana Mbak tadi, Mbak? Kali jodohnya nih. Sini. Iya. Bawah kali ini. Wow, ini nih, Mbak nih. Oh. Lu ngapain lu? Kagak. Lah, ambil burung lu. Nah, lu ketahuan Tadi lu. jatuhnya kemari, Til. Kemari burungnya Kesini. nih. Siapa yang ngambil burung lu nuduh orang lu? Lah, emang burungnya jago tembak jatuhnya kemarin nih, udah ditembak. Wah, bukan sono nggak? burung. Oh, lu ngambil lu. Bohong Nih, lu. nih, pasti dalam sini nih burungnya nih. Sono, sono lu. Gua capek-capek ngakalin lu. Sono. Enak Punya banget gua lu. ini, gua yang nemu. Lah, enak Lu, banget tuh. yang Sono, nembak dia. Oh. Ah, lu. Punya orang ngambil-ngambil aja lu. Lu rese lu. Gua capek-capek lari lu. Aku ngakuin aja lu. Oh. Punya gua itu. Nyalu sono lu kita. Dapat kita akhirnya ya. Makan kita ini. Coba kalau tengah lari ke sini nggak tahu dia enak-enakan ya. Ngaku-ngakuin aja dia. Udah, udah. Ambilnya gimana nih? Aduh, lu pegangin nih. Pegang. Udah, lu ambil coba. Pelan-pelan. Iya. Gerakin. Jangan dicium, BG. Lu lagi pantatnya, palanya. Berarti udah sono Lah sini palanya. puter-puter. Lu. Lu. Oh, gua. Ya, gua dikencingin, Be. Bahasa ini. Tegrep nih. Tegrep nih. Ya. Gua tunggu P3 nih, tegrep. Iya, ayo. Taruh ya. Lu negrep gak? Lu negrep gimana? Gua kan ngangkat embernya. Ya. Berdua aja. Berdua. Ini angkat nih. Tangan kiri lu, tangan kanan. Oh gitu, yaudah yuk. Tuh, dua. Iya. Iya. Ditegrep. Ya. Jalan tuh. Syukur, makanya sering nembak.